nangho ngailut chate vil dinga nachung uva kipana, chamna le lungmonna thupha a houpi hatchungnung Pathen amatah, kamtah a nangho vil dinga hung ding. Hiche hetsah dinga hung kisol Gabriel vantil kahi. Pathen thangvahna aphat chu date 4/12/2025, Thursday, 1 PM. Akhote le, tu iphat nu, jingkah iphat nu te kitoh chan a ikiman thotho diu ta. Kimalhun kim le pung 10 lang in kipan le ti chu deisah ahi. Hiche ni le henna pung 1 na thuphon um ding jeh chu, eihon hilanga program hi pung 10 a itol pan hung ngai ding. Hung malhun jep u hitin. Chule gam le lei a u le nao tampi jin hung hon jong, an lap chat nung chu akidan dan hi na. Akipah di dan u ta lampi a network neilou ho chun hepouvin tin, amu a hin kho hetlou diu ahitan. Date 4 pung 1 le, Pathen a kamchanga a o a, achate ngailut nam mite vil dinga hung ding ahin. Taona tah thona na kigou hitin, hiche nikho eiho dinga lhunkim ni, date 4 nikho gantha ni, changlhah hun ni jong ahi paipai in, athupi behseh in. Changlhah jong haosapin jan hi chun aga hehsah in. Ke